Wacako yubwa matin ki cawa ma walwongo ni Nipo, Today in History, tin nino dwe 24 me dwe me aryo mwaka 2020, 2020. Pat, aneno Cloud, ladit producer waco ni ocenne wange ka en aye nyinge kikome, Locust ki lebe cwele kilwongo ni ocenne? No. Pien an amwinyo, aneno cene na atye tamo cene ma kicamo ni ke. Nyo lacene. Lacene ento eni kilwongo ni bonyo ko. Ye kilwongo ni bonyo ka ber. Yes. Locust madongo i gin mo omonyo kata kwi i kare ma pud covid 19 ocakke acaka. Tye ka cakke actually pud 2020 ma covid, covid 19 tye ka bino, corona tye ka bino, locust bene tye ka bino pat. Gin gukwongo telo yo. Ma locust eni ogene ocwero cwiny dano, opoyo i kom dano adada. Dano tye tamme ni kec mo ma dong obineko dano pien locust eni gibino gicamo jami me poto weng ma nongo cam pe romo twi nyo dongo. Ento gigo maber gamente okati ki disaster preparedness plan ma ineno mony me UPDF obedo ka kiro jami i kin piny wek locust pe odugi. Atamo ni ma locust obino there was a lot of budget to reach Pien kicwalo kiwaco ni locust tye ka wot. Iwinyo kit ma kibedo ka coyone kwede ni locust camo kono mal adi, woto kono wa kwe. So gin maber ni oringo i corridor pien mucakke ki i corridor tung malo ca inge tung i extreme kata Kara kwigi abim, kara abim moja. gi ongolo ki tung malo ca. Kono dong orwenyo nining kono otime kwede ki ning be pe wangeyo. Ento lworo pa dano matek i lok kom kec aye ni ka bonyo opoto i poto ma megi Gin gicamo mere tek ki gin ma dong tye. Ka gwanne mere gitugo mutne wiye ni oweng, Ento ma pat, nyutti nongo wi po obalo. plan cene ma gamente oketo aside, planning me me lweny i kom locust. Ento locust ki kikiro kicele keken pe gumedo i dugu. Ma nyutti budget eno i woto kono. Wi po? Yeah, of course kiketo cene madwong iye, but inge ni gin giwaco ni mony obedo kunu ma kikiro gini they had to do what they call a detention gubedo kunu me neno the aftermath of bonyo kit obedo abino kwede ki bene gucito kilwongo ni ngo infection area corridor ka ma kingeyo ni ngo obucito iye ci spraying pe ki spraying ka moni ka ma gin gubedo iye keken gin giwaco ni gi spraying o corridor ma gi suspecting o weng wek kadi ka dong ocito mutuku ocito anyim kiketo ni watye kany kikuro calo wa i Shoprite ma nyuto kadi ka gumedde gucito kunu nongo pud kunu bene nongo is already infested ma nyuto nongo pe giromo timo ngo pe giromo medde rom aroma ki kuto ot ma kimwiny loka malaria ma kikuto odi ki odi ni ni any chance ma ocito ka moni nongo they cannot survive so gin giwaco kumeno ento adane aye ni limwa moni ma kiketo me kuto bonyo ni kiketo kwe.